Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri Şehit Kamil ilçesi Beykent mahallesinde bir binanın deposunda hırsızlık olayı ile ilgili çalışma yaptı. Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yapılan çalışmalar neticesinde hırsızlık olayını gerçekleştirdiği tespit edilen ve 16 adet suç kaydı bulunan H.A. isimli şüpheli yakalandı. Şahsın hırsızlık anları ise güvenlik kameralarına yansıdı. Tamamlanan yasal işlemlerin ardından adli mercilere sevk edilen şüpheli H.A. tutuklanarak cezaevine gönderildi.